en ketin kamwomwei nan doaropwe, e mwomwen ma patohtok. Ma kumwail pahn tehk mwahu oh kapisetikihpene. Ni karasepe, kumwail pwukpene koaros me pid youth. Ma kumwail pahn tehk youth, youth kelehpw rehn reisio, kahrehda list me tohto. Ehu oaralap youth, kumwail kihengete dahme kohkohdo. Komwi nohn kasohla. Ire me pil pid women. Ire pahieu me pil diar loale. Kumwail pwukpene pwehn malaulau, pwehn kak mengeiong doadoahk. Pwehn amwail kihpeseng. Ire tohto pwurada me inenen kaselel. Iet ehu kaweid me I pil men kalelehki, mehlel kumwail pwihn en apwahpwalih. Ehu ire apwal kapingiping nan sapwellime mwomwohdiso, pwehki koaros me lapalap. Ei, I aliale report nan Pohnpei nan mwomwohdiso. I rong me mie wia kupwuren mwomwohdiso me wiawihte senior pastor lingeringer. Ngehi me kaun, ei tungoal koasoandi. Kahrehda kumwail ketikihsang nan doadoahk koaros. Sohte lapalap nan mwomwohdiso. Sohte lapalap. Kitail koaros wia sounpapah. Pwe ih me pil kahrehda aramas iangala. Nan mwomwohdiso wet, sohte me lapalap. I wia senior pastor, ahpw sohte mehkot me koasoandi me rehi. I kin pwilikihsang. Keieu re kesempwal. E kahrehda, ia duwen ei pahn lapalap, ahi pato, I tungoal, I sakarada. Nan tiahk en Pohnpei, lapalap mete iei Koht wasa lapalap. Keriau, nanmwarki. Ihte, kitail koaros, sounpapah, sounkaweid, sounsawas, silepe, soangen mwomwen lepin mahsen de pahn kak kaweid. Kitail sohte lapalap. Mwomwohdiso sohte lapalap. Ih me kahrehda kapingiping kin mie. Pwehki senior pastor kan, chairman, ah lehte, ngehi me lapalap wai. Solahr pahsan mwomwohdiso. Ih me kapingada kidelepen mwomwohdiso. Ih me kapisetikihpene mwomwohdiso. I pwuriamweikihla pwehn omw pisetik. Ni mehlel, mwomwohdiso kan nan wehin Pitinan, wehin Madolenihmw, wehin Nuh me duduwehte. Oh nan erein ei momour sohte pahn wihda emen en kauwada mwomwohdiso. A pahn mengeiong administration management oh doadoahk mwomwohdiso. Pil sohte kilangada nan sapwellimamwail doadoahk kahpwal me pil keieu laud facing miniminen mwomwohdiso nan Pohnpei. Iei pros me keieu mwar. Pwekida? Kumwail kin wia kupwuriong. Dahme kahrehda pros me ehu mwomwohdiso kohdo remwekid, remwekid, remwekid? Kitail me kerisik, kitail me sakalahk. Kumwail mwahngih, I kapwurelong nan senior pastor, ehu sirpeen mwahngih, oh koasoan sapahl, ni ei medemedewe, a pahn target da. Kitail me kamadipw, ma iei kitail ketiket. Kitail me sehse padahk, ma iei kasukuhl. Sansal nan padahk, oh, theology, soahng koaros. Pil ehu ire pwehn apwahpwalih me kaukau mwomwohdiso tohto, report lel loale masliki finance. E mwomwen address ahpw sohte itar. E pwelpen mwohni oh dipwisou pwukoahn mwomwohdiso. Pwe ih me pil kin kapingada kidelepen mwomwohdiso. Ih me pil kauwada ekei tohrohrla, ekei iangala. Finance. Dipwisou mwomwohdiso. Kumwail mahmahsanih kamwahulahn imw sarawi. Sohte pwihn en apwahpwalih ehu tepisi. Pwehki sohte mwohni. Finance. Dahme pwihn en apwahpwalih pahn koasoanehdi? Pwehn mie budget ieu, me ni ansou me mwomwohdiso ieu pahn anahne, tehnpas sarawi te kaidehn koaros. A iet kitail alemekina. A poahsoan me pahn mie, uhdahn mehlel, miniminiet pahn soanamwahu sang kelehpw. A nan amwail pahn wiahda soahng pwuko koasokoasoia, ih me kahrehda imwin doadoahk, kumwail doula, kumwail pahn koasoanehdi ma iei me pwukat me adopted, iei mwomwen me kitail pahn implement. Oh I kak kamehlele kumwail me poahsoan en implementation, keieu pahn financial resources. Resources, pwe sohte mehkot free. Doadoahk kaselel, immigration. Ahpw nan ei kilang, I comment pwe me pahn pwiliandi mwomwohdiso wet ong President, Soun Kaweid, oh kumwail wahnpoaron kan. Se pahn alehda, se pahn workshop ehu ehu. A ihte, I anahne pisetikin ehu ehu resolution me adopted. Mie? Pisetikin resolution me pahn kohdo, ia mour, oh ia pahn imw. Pwe sen kak workshop ki, oh se pahn kalelehkin kumwail koasoandi en mwomwohdiso nan, oh recommendation. Koasoandi, koasoandi en kaselel, kapingki, pweida. Ahi wasa komwi me wiliankihda mwomwohdiso, oh wiahki sapwellimen kaweid. Pil ehu, President en pil en apwapwalih lasma, daukape, se pahn doh. Omwen me konot se kin sohte sarapata. Mie nei seri ke patohwan, I rong me I sansal pahn mwomwohdiso pwihn en apwal. Eri iet, I men kumwail en mwahngih me mwomwohdiso ieu me I tungoal seri ke patohwan loale, re wia MMCU ilu. Dahme charter, dahme mie reh, e pahn mie. Oh kerenieng pahn mwomwehda rehrail. Pwe en kak koasoanehdi ren kak mwahu. Re sohte pahn utu, re pahn mie pahn menemenen rahnwet, I sohte kin oh wasa ieu. MMCU ilu, ih pahn mwomwe. Oh kumwail menlau pwunese ire. Kesempwal, pwehki seri pwukoa patohla, re mwein sohte pahn pwukoa. Re mwein sohte pahn iang seri pwihn nanleng, de wasa ideis. A I men ren tungoal en kak en saledek, en wia sansarawi nin duwen koasoandi en miniminen Krais nan pwihn. Ih pekpek wet me I men wiahiong kumwail, oh kumwail menlau kak. Okay. Ansou erein, mwahu, kitail koaros pahn ketida, kitail pahn ketila, mie kisin take home, mie mah ieu.